Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Донхӕры проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕстӕ хъӕздыг тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ. Сӕйраг темӕ – медицинон уагдӕтты хостӕй ифтонг кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уагъд ӕрцыд коллегийы фыццаг рабадт. Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны службӕгӕнджытӕн уагъд ӕрцыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон ахуыртӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 96 фембӕлд. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ фӕстаг фембӕлдӕй кӕй рацыд 11 мӕйы. Ног фембӕлд уагъд цыд коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн ӕдасдзинады домӕнтӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты хӕсбарджыны хӕдивӕг Коцты Егор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фембӕлды размӕ консультацитӕ уагъд цыдысты инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ сног кӕныны тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс цы инциденттӕ ӕрцӕуы, уый хынцгӕйӕ. Именно поэтому гостинская сторона настаивала на проведении этой встречи. И встреча состоялась состоялась с соблюдением всевозможных мер безопасности в связи с распространением по всему миру коронавирусной инфекции. Обсуждались вопросы безопасности, обсуждались вопросы нарушения государственной границы. Хуссар Ирыстоны фарс иууыл ахсджиагдӕр фарстытӕй сӕ иуы нымайы Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый сисын. Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъдӕр кӕй кӕны, уый фӕстиуӕгӕн хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц ӕмӕ ӕвзарынц тасдзинад. Этот вопрос является одним из самых актуальных, потому что несмотря на то, что было проведено семь технических встреч по этому вопросу, стороны так и не пришли к согласию. Условия руководства Республики Южная Осетия остались неизменными. Этот пост должен быть выведен с территории Республики Южная Осетия. Это будет рассматриваться как первый шаг, шаг доброй воли со стороны Грузии, как шаг, первый шаг по укреплению мер доверия друг к другу и дальнейшего продвижения дипломатических усилий по урегулированию двухсторонних разногласий. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты ӕдасдзинады фарстытӕм дӕр. Уыдон нымӕцы республикӕйы арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕ Мистӕйы хъӕуы сӕрмӕ пилотон ӕмӕ ӕнӕпилотон тӕхгӕ аппаратты арӕх кӕй фенынц, уый дӕр. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын цыппӕрӕм сентябры. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Скъуыддзаг ӕрцыд Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты донхӕры донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ. Цӕрджытӕ дон исын райдыдтой Тъирипойнаг къаналы уылты ӕмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕгмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын ацы аз донхӕры донимӕ проблемӕтӕ нӕ сӕвзӕрд. Иууылдӕр бакуыстой сӕ цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ фӕззӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнынмӕ. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ хъӕзныг тыллӕг райсынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕххы фадыг донхӕр кӕнын. Афтӕ куыннӕ ауад зӕхкусджыты куыстӕн ӕмбӕлон фӕстиуджытӕ нӕ уыдзӕн. Ацӕугӕ азы дӕр ма Цъинагары хъӕуы фадат нӕ уыд зӕххы фадгуытӕ кусынӕн. Хъӕумӕ донхӕры дон кӕнӕ ӕппындӕр нӕ хӕццӕ кодта кӕнӕ та уыд хӕрз цъус. Донхӕры доны цухдзинады ссис цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ зӕххы фадгуытӕ кӕй нал куыстой, уый аххосаг. Фӕлӕ ацы аз уавӕр цӕхгӕр фӕивта скъуыддзаг ӕрцыд донхӕры доны цухдзинады проблемӕ. Цъинагайрӕгтӕ ныссагътой пъамидортӕ, джитритӕ, картоф ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ. Триаты Зураб у ацы азы стыр тыллӕг райсынмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕй сӕ иу. Уый ныссагъта 5000 бын къабуска. Фарон дӕр иу гектар картоф ныссагътам мӕ дон нӕ уыди, мӕ уый тыххӕй фесӕфтис. Ацы аз капуста ныссагътам мӕнӕ, Никол дӕр сагътам мӕнӕ ирын Уалдзӕгӕн нын сабисад кодтой, что уыдон цӕрдзӕни мӕ капуста дӕр ныссагътам, картоф дӕр та ныссагътам, афтӕ алцыдӕр. Кӕд афтӕ цӕуа донад, хорз уыдзӕни. Хъӕуы мидӕг хъуамӕ истытӕ дӕхимӕ уа, цӕмӕй дӕ сӕлхӕнын ма хъӕуа. Андриаты Зураб куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цы тыллӕг ӕркӕной, ауӕй кӕндзӕн бынӕттон базарты. Халсӕрттӕй дарддӕр ма Цъинагары зонӕйы ӕрзайын кӕнынц дыргътӕ дӕр. Ацы хъӕзныг зӕххытыл цы нӕ зайы гранаты бӕлӕстӕ, сӕнӕфсиры хицӕнгъуызтӕ. Ныронг хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнын баст уыд къӕвдатимӕ. Уый фӕстиуӕгӕн иу тыллӕджы иу хай бахус, картоф дӕр-иу лыстӕгӕй баззад. Помидор дӕр, картоф ӕндӕр ӕй байдыдтам, ныссагътам ин нациаз хуыздӕр дӕр у, дон кӕй рауагътой, уый дӕр мӕнӕ фӕстагмӕ рауагътой. Ну, сӕфгӕ дӕр нын дзы бирӕ фӕкодта. Нӕ донӕй ницы ӕркӕндзӕни лӕг. Дон куыннӕ уӕд, таугӕ дӕр, содзгӕ дӕр ницы ныккӕндзӕни. Афтӕ куы цӕуиттон, уӕд ноджы фидӕнмӕ фӕхуыздӕр дӕр ӕй кӕниккон. Нӕ зӕххы куысты дӕр. Тырыпойнаг къанауы дон нӕ цыд дзӕвгар рӕстӕджы инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты бадзырдтӕ уагъд куы рцыдысты, уӕд уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны фарс бындуронӕй аскъуыддзаг кодта Тъирипойнаг къанауы уӕлтыл Цъинагары зонӕмӕ донхӕры дон ауадзыны фарст. Уый фӕстӕ цыбыр рӕстӕгмӕ къанау сыгъдӕг ӕрцыд ӕмӕ донхӕры дон хъӕутӕм хӕццӕ кӕнын райдыдта. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Коронавирусы инфекцийы ма парахаты ныхмӕ тохы оперативон штабы рахӕсгӕ уынаффӕты фӕдыл дзырд цыд алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз, Ирыстоны. Республикӕйы цӕрджытӕм сӕвзӕргӕ фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тотчиты Георгий ӕмӕ сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги ӕмӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ систы Дзуццаты Тамерланы алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз, Ирыстоны уазджытӕ. Уыдон телеуынынадмӕ кӕсджытӕн лӕмбынӕгӕй радзырдтой оперативон штабы фӕстаг рабадтыты рахӕсгӕ фӕндты фӕдыл. Фӕлӕмӕгъдӕргонд мадзӕлттӕ бандавдзысты ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймӕгтыл, кӕцытӕ фӕрынчын сты коронавирусӕй ӕмӕ сӕ бон лабораторон ӕгъдауӕй бабӕлвырд кӕнын у вирусы ныхмӕ сын антителатӕ кӕй ис, уый. Министерство здравоохранения в рабочем режиме разослало предложение лабораториям, базирующимся в городе Владикавказ, в Республике Северная Осетия. Из разосланных адресатов ответило нам 3 лаборатории, которые были нами уполномочены в качестве объектов, на которые могут обращаться наши граждане, которые, в свою очередь, готовы с нами согласовывать результаты исследований в течение 2 рабочих дней, выдавать уже заключение по возможности или невозможности возвращения в республику на формате освобождения от карантинного пребывания. Анализтӕ саразӕн ис Дзӕуджыхъӕуы ахӕм лабораторитӕ, куыд КДЛ, инвитро ӕмӕ гемотесты. К сожалению, стоимость полного комплекта вот этих тестов, которые мы предлагаем для того, чтобы принять решение, 2200 рублей, это минимальный набор. Это каждый из по отдельности или все Нет, вместе? все вместе. Все вместе. Полного комплекта 2200 рублей это минимальный набор, и 3150 это максимальная цена. То есть в каждой из лабораторий цены разные, поэтому мы здесь оставляем это, исходя из удобств граждан, расположение офисов лабораторий. Тестирование они могут достигнуть 10 тысяч, если семья из 4 человек. Паддзахадон арӕны сӕртыл рахизыны тыххӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы бахъӕудзӕн консулон хайадмӕ тестыты хатдзӕгтӕ бадӕттын. Уый фӕстӕ сӕ консулон хайад бавдисдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕмӕ уыдон дзуапп ратдзысты 2 кусгӕ бонмӕ. Консульская служба составляет определенный список, определяет порядок и время въезда на территорию республики. То есть мы выступаем за организованное возвращение в Республику Южная Осетия. Коронавирусӕй чи нӕ фӕрынчын ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ та куыд уой, цы ми кӕной? Те, которые не перенесли этого заболевания, не сталкивались, по сути, по большому счету могут оказаться абсолютно здоровыми лицами, они рассматриваются нами в качестве соблюдения мер предосторожности и будут возвращаться пока с соблюдением карантинных мероприятий, конечно же. Сырх зонайы сырх куыст бакӕныны тыххӕй медицинон кусджытӕн компенсацийы хуызы уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ бафидыны нысанӕн паддзахад рахицӕн кодта финансон фӕрӕзтӕ. Ныридӕгӕн уал фыст ӕрцыдысты фӕрӕзтӕн сӕ иу хай. Ацы бонты рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй медицинон кусджытӕн дарддӕр дӕр фыст цӕуой уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ. Процесс требует определенных согласований. Вы прекрасно понимаете, что государственные деньги, они требуют контроля как минимум за определением той суммы, которая будет каждому положена. Производится расчет для того, чтобы никого не ущемить И только после этого уже передается в исполнение. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фыццаг гом рабадт уагъд ӕрцыд Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады коллегийӕн. Дзырд цыд республикӕйы медицинӕйы размӕцыдмӕ хауӕг фарстатыл. Уыдон нымӕцы бирӕпрофилон медицинон центрӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон техникӕ самал кӕныныл. Рабадты темӕтӕй сӕ иу уыд адӕмӕн фыццаг рады хъӕуӕг санитарон ӕххуыс бакӕныны уавӕртӕн анализ кӕныны фӕдыл. Министры хӕдивӕг Плиты Агуындӕ йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ районты медицинон организацитӕ раконд ӕрцӕудзысты ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады дӕлбармӕ. Ацы хъуыддаг йӕхи рады фадат ратдзӕн куысты ног бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Министерство здравоохранения заинтересовано в том, чтобы получить под свое управление. Это позволит проконтролировать работу и внести новшества, которые требуются в работу этих медицинских организаций. Что я имею в виду? На сегодняшний день невозможно было привести к единому штатному структурному расписанию все медицинские организации районов. Это были организации, которые находились под ведомством администрации районов. Получив их под свое управление, мы перераспределим функции тех медицинских сотрудников, которые годами не исполняли свои функциональные обязанности, но это люди, которые живут в районах, и мы не хотим, чтобы они теряли свою работу, поэтому их функциональные обязанности будут перераспределены, перепрофилированы, и они будут наделены полномочиями социальных работников. Коллегийы рабадты ма дзырд цыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры материалон-техникон базӕйы сифтонг кӕныны ӕмӕ ма зынаргъ аппарат ангиограф самал кӕныны фӕдыл дӕр. Ацы аппаратыл басгарӕн уыдзӕн дадзинты уавӕр. Йӕ самал кӕныны фӕрцы бӕрзонд квалификацион операцитӕ уадзӕн уыдзӕн зӕрдӕ ӕмӕ дадзинтыл. Ахӕм операцитӕ скӕныны тыххӕй рынчынты хъуыд Уӕрӕсейаг клиникӕтӕм цӕуын. Ныр сӕ нал хъӕудзӕн республикӕйы ӕддӕмӕ ӕрвитын. Министры ӕххуысгӕнӕг Зассеты Ӕхсар ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады дарддӕры фӕндтимӕ. Сӕ зӕрды ис, пайдагонд кӕмӕй ӕрцыд, ахӕм медицинон ӕрмӕджытӕ утилизаци кӕныны тыххӕй ифтонгад самал кӕнын дӕр. Цалдӕр азы размӕ самал кодтой сӕрмагонд пец, фӕлӕ ног медицинон объекты фӕзындимӕ раздӕры ифтонгад нал ӕххӕссы ӕппӕт куыст ӕххӕст кӕныныл. Коллегимӕ ма хаст ӕрцыд ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст республикӕмӕ сертификацигонд тӕнгъӕд медицинон туаггуыр ӕрласыны рӕстӕджы цы зындзинӕдтӕ фӕзынынц, уыдоны фӕдыл. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. У нас проблема с кислородом. Кислород мы завозим из Северной Осетии. Значит, перевозка этих баллонов и привоз кислорода сюда связана с большими техническими трудностями. К нам поступило предложение от организации, которая готова безвозмездно установить нам тут комплекс, который будут заполнять жидким кислородом и будет, это соединен, будет соединен с распределителем кислорода. И все медицинские организации, которые расположены в медицинском центре, они будут обеспечены кислородом. Качественным, сертифицированным, куда нигде количество кислорода достигает 98%. Коллегийы рабадтмӕ хаст цы фарстатӕ ӕрцыд, уыдон се ппӕт дӕр ист ӕрцыдысты ӕмхъӕлӕсӕй. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕйы фӕстаг суткӕйы дӕр нӕ рабӕрӕг коронавирусы фӕрынчыны ног цаутӕ. Инфекцион хайады ма ис иу рынчын, иннӕтӕ сынӕниз сты ӕмӕ сӕ рафыстой рынчындонӕй. Физикон ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд ӕрцыдысты Мулдарты Зелимы номыл сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны службӕгӕнджытӕн. Уыдон дыууӕ къуырийы дӕргъы ӕххӕст кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Афтӕ ма сын уагъд ӕрцыдысты ерысты дӕр. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны сӕрмагонд сконды хайадистӕй уагъд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн сбортӕ, кӕцытӕ нывӕстмӕ гӕсгӕ уагъд цыдысты дыууӕ къуыри республикӕйы районтӕй сӕ иуы, хъӕды ӕмӕ хӕххон бынӕтты. Ахуыргӕнӕн сборты рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ диверсион развӕдсгарӕг къордтӕ ссарыны ӕмӕ ныхмӕлӕууӕджы размӕ бырсӕг колоннӕты размӕ бабадыны хӕстӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Куыст цыд физикон, тактикон ӕмӕ хӕххон цӕттӕдзинады фӕдыл, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕмӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Сборты рӕстӕджы ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты спорты ӕфсӕддон хуызтӕй, кӕцыты хайад райстой сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны хицӕн ротаты ӕфсӕддонты командӕтӕ. Батальоны иууыл тыхджындӕр ӕмӕ фӕразондӕр ӕфсӕддонтӕ фондз командӕ тох кодтой призон бынӕттыл. Ерыстӕ уагъд цыдысты 100 метр алидзынӕй, турникыл фӕлтӕрӕнты комплекс сӕххӕст кӕнынӕй, хуысгӕйӕ штанга исынӕй, брусьятыл хи сисынӕй, иу къухӕй гири исынӕй. Спортивон мадзалы фӕуды нымад ӕрцыдысты алкӕцы командӕ дӕр цас очкотӕ ӕрӕмбырд кодта, уыдон ӕмӕ фӕбӕрӕг сты ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны ӕфсӕддонтӕ равдыстой физикон цӕттӕдзинады ӕмӕ фӕлтӕрддзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны командӕгӕнӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ерысты организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕн. Иуылдӕр сты мӕнӕ ам, иуылдӕр балаци, иуыл имӕ фидар у. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ быдырон уавӕрты ахуыргӕнӕн сбортӕ уагъд кӕй фӕцӕуынц арӕх. Сӕ нысан у ӕфсӕддонты хицӕнтӕй бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ дӕлхӕйтты ӕмӕ къордты ӕмархайды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, хӕстон ӕмӕ сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕныны нысанӕн. Бязырты Стелла, Чехойты Инга, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Театры архайдимӕ базонгӕ сты ӕвдӕм сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдонӕн уыдысты экскурсийы. Сывӕллӕттӕм театры куыст цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта, уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Ӕвдӕм сабидоны хистӕр къорды хъомылгӕнинӕгтӕ экскурсийы уыдысты паддзахадон драмон театры. Сывӕллӕттӕн фадат уыд театры уникалон дунеимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ ма фӕссценӕ дӕр фенынӕн. Театр ахӕмӕй фенын нӕ бантыст ӕгӕрыстӕмӕй хистӕр кары адӕмӕй бирӕтӕн дӕр. Ахӕм экскурситы фӕрцы рӕзгӕ фӕлтӕры зонгӕ кӕнынц театры культурӕимӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хъомыл цӕуынц фидӕны театруарзджытӕ. Просто нужно знакомить их именно с нашими такими вот значимыми местами, и тем более театр у нас один, чтобы они приходили и чтобы получали удовольствие от спектаклей, умели проводить свое время как следует, вот, культурно, чтобы умели себя вести в театре, тоже об этом мы тоже с ними поговорим. Вот, мы покажем им зрительный зал, репетиционный зал и помещение вот полностью, чтобы они посмотрели, как здесь красиво. И я уверена, что они захотят сюда приходить. Они вот с детства должны видеть это все и привыкать. Когда спектакль закончится, ребята, обязательно вы должны встать и артистам похлопать. Обязательно. Потому что артисты для вас, ребята, 2 часа работают, чтобы вам было весело, чтобы вам было хорошо. Сывӕллӕттӕн равдыстой сценӕмӕкӕсӕн ӕмӕ репетицион залтӕ, базонгӕ сӕ кодтой театралон терминологи ӕмӕ спектаклты рӕстӕджы хи куыд дарын хъӕуы, уый фӕдыл уагӕвӕрдимӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн фадат уыд ӕцӕг актерты ролы сӕхи бафӕлварын. Здравствуй, школа, первый класс. Посмотри скорей на нас, сами чашки на таски, вот какие первокласски. Подожди, поклонись. Поклонись, пожалуйста. А вы похлопайте. Мамы, папы нынче смотрят и стараются понять, с нами кончились заботы или начинаются. Ӕртынӕм августӕй фӕстӕмӕ паддзахадон драмон театры труппӕ ацӕудзӕн улӕфты. Уӕззау эпидемиологон уавӕры рӕстӕджы спектаклтӕ уагъд рагӕй нал ӕрцыдысты. Ныр ӕвзонг театрдзауты ӕрбацыд актертӕн уыд тынг ӕхсызгон. Паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллоны зӕрдӕйы уагыл бандавыны хъуыддаджы театрӕн ис стыр тых. Ӕрӕджы нӕм нӕ сабидонӕттӕй сӕ иуы къухдариуӕгад ӕрбахатыдис ӕмӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ сабитӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ театры экскурси аразой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ ацы низы тыххӕй, пандемияйы тыххӕй мадзӕлттӕ уагъд нӕ сӕ, фӕлӕ экскурсиямӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ стӕм. Мӕнӕ фыццаг хатт нӕм ӕрбацыдысты чысыл табугӕнджытӕ, аивады табугӕнджытӕ ӕмӕ нӕ ныфс ис, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ ацӕуджысты ӕмӕ сомбон уыдзысты нӕ сценӕйӕн аргъгӕнджытӕ, нӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Театруарзджытӕн сӕ фылдӕрӕн театрмӕ ӕрбацӕуын у чысыл бӕрӕгбоны хуызӕн. Сылгоймӕгтӕ скӕнынц сӕ хуыздӕр уӕлӕдарӕс, уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй спектаклмӕ бакӕсынмӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕрбацӕуой хӕрзкондӕй. Иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ спектаклмӕ кӕсгӕ театрдзаутӕ цалдӕр сахаты кӕй вӕййынц сценӕйыл цы архайд цӕуы, уый уацары. Фидӕны театрдзаутыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта актертимӕ фембӕлд ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, театрмӕ арӕхдӕр кӕй цӕудзысты, уымӕй. Тут было очень хорошо, тут классно, все интересно. Мне очень тут нравится быть. И на каникулах мама попросила, чтобы сюда меня привели. Ныфс нӕ ис, ацы сывӕллӕттӕй кӕцыдӕртӕ фидӕны сӕ цард кӕй снывонд кӕндзысты сценӕйӕн. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.